Nungsiraba ichilinausing ngasi khoina punna khangminnagadariba asi Al-Khāfiḍ tontahanbiba mapu the Abaser tasengnamak mibu semki aikhoina khwaidagi fazaba mawongda madugi matungda aikhoina tontahalli mahakpu khwaidagi henna tollava fivamda Tollava fivamda nattana achumba mapugi pauzenda thaziba masung afava thabaksing tauba Kanana mahaki samajda izzat kaloinana hingba ngambage Soidanamak afava thabaksinga loinana achumba lambida khongfamnaba makhoi khaktana masagi izzat kaloinana hingba ngamme Maramdi makhoini hingbada mahaki akoiba busu saruk yahalli saruk yaminaba adugi mahut oina mahakbu samajgi ikai khumnafam oiraki atopage hak chapchana ngakne chatnaba chapchaba kanglol adu aroiba mapugi pauzenba Hazrat Muhammad S.A.W.gi gi kanglon de fangi amasung imandar izzatdar singna hairiba mapugi maikaidagi lakpa punsi lambi asi yamna cheksinna ngakna chatnaba hotnai hairiba si natrabadi mahusan atopada akaiba piba amadi izzatdar natraga ikai khumnafum oidavata nattana akoibagi yeknaba oirakki Miyoibana masagi mafamda oiriba fivamsingi matangda khangzaba tangai fade madutata masagi khongfam semziba ngamgani tasengnamak nahaki mapuna lendana yengbiri misingna masagi matam khargi oiba afava fivamda nawonge madu matam pumnamake fivam oiraboi khalli Mahaki mapuna changyang bivado mahakbu amsung izzat bibivado mahakbu amsung chan bivado mahakbu mahakna hai aigi mapuna chawhan bire aibu Miyoi bidi puksel heli mahakna changyang bida mahakbu amsung wahan nang han bida mahakbu hingnabu pambai wad han biduna mahakna hai Allah Ta'ala na tontahan bire aibu. Tawigumbasung miyoibana mapugi apamba pautakta pungning changsinba tawraba amasung mapuna pianbinaba afava thabuksingda khongfamnarabade awa nungai animakta pukningi fivam amata oina thamlagani amasung afava tawnaba kanna hotnaramgani. Nate tawigumbasung Nakhoina izzat taude Yatim pidat padat pa macha singbu amsung nakhoina taksinde amana amabu pija pithakpada laira atonba singbu amasung makhoina chathoki leipaki natraga maranaigi soto fangadaba adu loinamak amasung nakhoina pamsilli taibangi lan thum thoidokna darkardagi hendokna Praman amada Allahgi Nabi amad thabirakpa haibasai miyoiba samajgi afafatta bichar puba mi oiraba haibane Sadharan miyoibade karigumba amata masagi mayokta lakpa pamde madubu yeknabugumna khanba thui amaromda Allahgi Nabi nadi mi singbu mapugi apambagi lambida puraknaba tonthanba pame Changjadana khak Allah na lamjing bide lamjing di achumbadi masagi manung yu thonga hangdok jaba changjiga singtana thengnagadabani amasung masigi damakta awa nungai thidana fibam khuding mai leiduna chenbagi mahutta mayokna batai amasung aikhoina kaidau nungdesu nabi amata thakhide karigumba sahar amada Maduda khundariba misingba awaba amasung anungba saruknahannabagi nattana maduna makhoi tontahannaba masamakpu napal pumba thudektuna mapuda tonthazaduna pumchang changjabatana mahaki yathang mapung fana ngakpangam halle
ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯣꯟꯕꯤꯈꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯐꯤꯚꯝ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯐꯕꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯤ ꯁꯨꯞꯅꯇꯪꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯕꯨ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯁꯥꯕꯨ ꯁꯦꯡꯅ ꯊꯝꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯃꯁꯥꯕꯨ ꯁꯦꯡꯅ ꯊꯝꯕ ꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯎꯈꯠꯂꯤ ꯇꯧꯏꯒꯨꯝꯕꯁꯨꯡ ꯃꯁꯥꯕꯨ ꯃꯣꯠꯅ ꯊꯝꯕ ꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯈꯥ ꯇꯥꯏ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯆꯥꯡ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯀꯨꯔꯑꯥꯟꯗ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯗꯨꯅ ꯇꯣꯟꯊꯍꯟꯕꯤꯒꯅꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯁꯤꯡꯕꯨ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯗꯨꯅ ꯋꯥꯡꯈꯠꯍꯟꯕꯤꯒꯅꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯁꯤꯡꯕꯨ ꯆꯤꯡꯂꯧ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯈꯔꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯅꯥꯏꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯪꯕ ꯌꯦꯡꯒꯅꯤ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯔꯣꯝꯗ ꯇꯧꯏꯒꯨꯝꯕꯁꯨꯡ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯥꯏ ꯈꯔꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯁꯨꯛ ꯁꯨꯛꯊꯒꯅꯤ ꯈꯟꯒꯅꯤ ꯇꯝꯊꯤꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯅꯤꯡꯁꯥ ꯁ꯭ꯋꯔꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯏꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠꯀ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯡꯂꯦꯟ ꯂꯧꯕꯗ ꯐꯖꯕ ꯏꯪꯊꯕ ꯂꯩꯇꯕꯗ ꯌꯥꯎꯏ ꯊꯋꯥꯏꯒꯤ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯃꯉꯥꯜꯒꯤ ꯂꯝꯗꯝꯗ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯌꯥꯀꯥꯏꯔꯛꯅꯕ ꯊꯋꯥꯏꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯉꯥꯜ ꯇꯥꯕꯤꯔꯛꯅꯕ ꯐꯔꯕ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛꯅꯦ ꯑꯜꯂꯥꯍꯒꯤ ꯃꯤꯡꯂꯦꯟꯁꯤꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯍꯨꯟꯕꯤ ꯍꯩꯕꯅꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯍꯨꯟꯕꯤ ꯍꯩꯕꯅꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯊꯋꯥꯏꯒꯤ ꯁꯤꯅꯥꯏ ꯆꯤꯡꯊꯛꯇ ꯉꯥꯟꯈꯤꯕ ꯃꯉꯥꯜꯗꯣ ꯅꯨꯔꯦ ꯏꯂꯥꯍꯤꯒꯤ ꯉꯥꯟꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯊꯃꯣꯏ ꯂꯝꯂꯦꯟ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯊꯋꯥꯏꯗꯤ ꯐꯥꯖꯤꯟ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯅꯨꯔꯦ ꯏꯂꯥꯍꯤꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯡꯂꯦꯟ ꯂꯧꯖꯕꯗ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯗꯨꯅ ꯄꯔꯗꯥ ꯃꯄꯨ ꯃꯅꯥꯏꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯉꯥꯜꯗ ꯃꯉꯥꯜ ꯇꯥꯍꯟꯕꯤꯔꯛꯄꯕꯨ ꯀꯧꯅꯔꯤ ꯃꯄꯨ ꯃꯅꯥꯏ ꯐꯪꯅꯕ ꯐꯖꯤꯂꯠ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ 6 ꯔꯣꯖꯥ ꯍꯦꯜꯂꯒ ꯃꯄꯨꯗ ꯃꯤꯡꯂꯤꯅꯁꯤ 60,000 ꯁꯣꯜꯂꯕꯗꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯥꯂꯣꯡꯗꯒꯤ ꯍꯤꯡꯒꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗꯪ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯏꯄꯤꯁꯣꯗ ꯑꯃꯗ ꯑꯔꯥꯐꯤꯌꯨ ꯊꯥꯛ ꯋꯥꯡꯍꯟꯕꯤꯕ ꯃꯄꯨ ꯗꯤ ꯑꯦꯛꯖꯦꯜꯇꯔꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ